Килчеткен чылның азығ айында Хакасияда телевидение азылғаннаң пеер 50 чыл полар. Ол танығға удур мында тоғынған кізілердеңер чоохтап пирерге сағыс пар. Леонид Трофимович Инкижеков 40-ха чағын чыл телерадиокомпанияда тоғын салған. Ол СССР-ның журналистер пірігізінің араласчызы паза СССР-ның телевидение паза радио отличнигі полча. Телевидение килер алнында ол аймах тоғыстарда тоғынған. Анзы аның ӱгредиинең палғалыстығ пол парған. Мының алнында пӧзік ӱгредіг алған соонаң хайди даа алған піліс хоостыра 3 чыл тоғынарға кирек полған. Леонид Трофимович Ленинградтағы театр институдында театроведке ӱгренген. А 56 чылда піс прайзыбыс Ленинградтаң институт тоозып пеер килгебіс. Актёрский факультет тоосханнар, олар килбинең театрға тоғысха кірібіскеннер. А мині культура устаанзар ызыбысханнар. Анда мин Андрей Константинович Танцыбаевтың пастаанаң улуғ искусство инспектор полыбысхам. Андағ. А ам кӱстігде, а нимедір, вот, аны ӱчӱн чоохтапчам. Пістің мында профессиональный театр пір ле полған. Аның алнында ікі полған, ікі чара тоғынғаннар: Хакас национальный театр, орыс драма театры тоғынғаннар. А ол туста олар пірік парғаннар. Вот хазна клубтарын, библиотекаларын ӱзайҷа піди кӧргем, чӧргем. Парчазың, анда ол ниме чоғыл, анда пу ниме читіспинче. И мин киліп, пічіклеп алза, вот андағ нимені, анаң соонаң Андрей Константинович хайди тидір, ноға-да син асхынах пазыпчазың, тидір, ол тоғысха, командировкаға парған пічік. Аны чам, мин тӱӱл парим, тіпчем. Аны пассам, мыны пассам, а прай пірдеме алыспинчадыр. Анаң ол кӱлімзіреп тіпчедір. Сағын кӧрер кирек, син хайда-да пасха чирзер. Инспектор тоғызы чиит оолның кӧңніне кірбин парған. Пазох пастыхтарнаң чӧптезіп, ол туста иди ле чарир полған, ол радиозар тоғынарға парча. Ол тустарда радиода ідӧк ниик ле полбаан тоғынарға. Сағам оңдайнаң ол техника саринаң, магнитофоннар тӱсте дее чох полғаннар. А полған мындағ аппараттар, МЭС тіҷеңбіс. Пу улуғ хараҷахтар, пис-алты, оларны алып алчазың, электродвижок, пістің хайди чоохтапчабыс, полуторка машина полған. Ағаа таарлап алчабыс, ікі кізі, значит, алнында одырчабыс, ікінҷі кізі ідӧк кузовха кіріп, анда и чӱгӱртіпчебіс. Анда парзабызох, хайдағ пірее ниме дее кізі. Движокты турғыс салып, машина ойлатча, 50-60 метрге чізе. Тоғындыртса, ол пістің ол прай нимелер, аппараттарға кӱйлені прай кірчең ол анда. А іди ырах парза, всё равно истілҷең. Ну, анаң ол анаң тоғындыртча, и мында звукорежиссёр пісті, че, холзапча, вот анаң чоохтандыртчабыс. А кӧбізін хайди піс, олай піди чоохтаза полбаҷаң. Ол пірее чоохтазар кізіні піди пас пирчебіс. Ол аны хығырча, анаң аны име тіпсең. Ӱр ле пазарзың анда. 1-2-3 минут ӱчӱн вот аны чоохтап чӧрҷеңбіс. Ну, сидіктер ол 2-3 чыл пазынаң иртіп парған, пу пастағы магнитофоннар, анда даа магнитофоннар чарымар пут тіҷеңбіс. Пасчаң, піди иңнібісті артып чӧрҷеңбіс. А газета журналисттері пісті тігі орыстап чӧр, кособочие вырабатываете, тіп, ол мағаа тон арнызал чӧр. Но и ниик арах полысхан тоғынарға. Піди Леонид Трофимович хабарҷы тоғызын радиода пастаан. Че журналистке ӧӧнінде «Ленин чолы» газетада тоғынып ӱгренгем тіпче. «Хызыл аал» газета наа чыли «Ленин чолы» тіп адалып сыххан. Сығарға тимнелчеткен. А Семен Константинович мині тіпчедір: син андар парарзың газетазар, культура пӧлиинең устирзің тіпчезер. Вот ана иди радиода тоғынып, тоғынып, газетке 2 чыл парыбысхам, газетте 2 чыл тоғынғам. Анда пу журналист полар кирекке анда кӧніккем. Мин анда улуғлар Иван Прокопьевич Чебодаев, Тимофей Николаевич Балтажаков, соонаң Илья Бурнаков, Степан Таштандинов, олар прай анда матап хынығ тоғынҷаңнар. Хабарҷы тоғызына кӧнікке париғанда, пӧзік ӱгредігліг чиит кізіні пазох областьтағы культура туразынзар хығыртыпчалар. Амды ағаа уламох нандырығлығ тоғыс артылча. 59 чылда наа культура ордазы областьтағы чон устарын кӧдірҷең. Тура полған, я? Алай кін ме? Алай ОДНТ тіп адалҷаң. Дом народного творчества. Андар директорға анда турғысхан. Кӧп хайығ мин айландырғам ол туста хайҷыларның паза тапхырчыларның слёттарын иртірернең андар. Ол нимелер пістің областьта ӱс хати областной иртіргем анда. Анаң соонаң ол слёттың анда нинҷе-нинҷе изері иртіргеннер, ам ол тохтадыл парған, а ол хынығ полҷаң, ти, аалдағы прай чатхан ойнаҷаңнар, тахпахчыларды, хайҷыларды прайды чыып, и ана оларды нимеге, пу магнитофон плёнказына пазып, прай чонға искірҷеңміс. Ол тоғыс хынығ полған. А иди анда тоғынып, ол 2 чыл тоғын салғам. А культурада тӧлек уғаа асхынах полҷаң. Но минің сӧбірем, палам полысхан, ахча асхынах алҷаңмын. А тус иртіп парған ол 3 чыл тоғынар чізе культурада. Анаң Андрей Константинович парып, пазох тігі ниме, тіпчем, вот, мында кирек. Мин уже тоғын салдым. И нандыра радиозар парарға. Иди полып, анаң чарыт салғаннар. 61 чылда радиозар айланғам. Соонаң пазох радиозар тоғынарға айланып, Леонид Трофимович паза тынағға парғанҷа телерадиокомпанияда істенген. Хабарҷы ол тоғыс ла нимес, ол кізінің чуртас оңдайы пол парча. Пір чирде турбасха, тӧреміл піліс алғыдарға, тілегде поларға. Мындағ тоғыста кізі чайаачы оңдайлығ полбаза, сидік чуртча. Леонид Трофимович тиктең театр институдында ӱгренмеен нооза. Кізілернең тіл алызарға пілҷең, кӧбізінең соонаң ынағлас парҷаң. Радиода тоғынып пастаанда, анда мин кӧбізін хабарҷы полҷаңмын. А име сағыс тудыбысхам, анда пістің «Хакас чирі» тіп радиожурнал полҷаң, информационный хабарлардаң андар. Анда піс прайзы даа анда тоғынчаңмыс. А мин позым хабарчы полып, чииттерге «Чиит чӱректер» тіп радиожурнал пастаам. Олғаннарға «Тимде пол» тіп радиожурнал. Вот ол радиожурнал пастыра прай тоғыс апарғам. Радиода тоғызы име дее полчадыр. Кӧбізі постаң анда. Алай хайди чоохтапча, магнитофон мағат тоғынза. Парчазың, хайдар хынзаң, андар парчазың, кемні хынчазың, аны пасчазың, анаң прай ол имелерді радио пирчезің. Аның алнында командировкаа чӧрзең ӧк, нинҷе-нинҷе кӱннер тігі командировкаа чӧрчезің. Анаң килчезің, ол имелерді прай тимнирге кирек, технический сариннең чізе. Пірдее ле ирт парча. Хайдағ ол хабардыр. А магнитофоннаң пӱӱн парабыс, таңда уж пирчебіс. Вот прай андағ имелерді, имедіг пол. Ой, ол радиожурнал «Хакас чирі», ол уғаа тігі илееде пірее 10 чыл че аны парған имедіг, киді эфирде чізе. А радио тоғызына мин кӧнік парғам. Радиода мин анда 26 чыл тоғын салғам. Вот аны, а ол тустарда, чоохтапчам, тігі, пісті газета журналисттері пісті журналистке санабаҷаңнар. Ноға-да пірдее. А иди аны соонаң хайди име журналисттернің пірігізі тӧстелгенде, пісті радиожурналисттері тіп алысханнар анда чізе. Вот ана дее піс аталғабыс журналисттер. Радиода Леонид Трофимович пастап хабарҷы, анаң улуғ редактор полып тоғынған. Культурада тоғынғаны ағаа хабарҷы полчатханда ідӧк полысхан полар. Прай нинҷе тоғынған чирлерні алза, радиода тоғынарға хынғам, тіпче журналист Леонид Инкижеков. Че чуртас хоостыра ағаа пазох тоғызын алыстырарға килісче. Телевидение 83 чылда килгем. 26 чыл радиода тоғын салып, мині андар, вот, хайди чоохтапчалар, в общем, кӱстепскені пазох. Пістің Пістің комитеттің пастығы. Кем полған ол? Анатолий Степанович Солоненко, а партийный организацияның хайҷызы Григорий Абдин, профсоюз кнезі Евдокия Михайловна Кильчичакова, от ол ӱзӧлең чыылып алып, мині тимізер телевидение кӱстепскеннер. А нимедең мин андар тың хынығсыбаам. Пастағызы, Москвада мин ол туста институтта повышение квалификации тіпчеңнер. Андар ӱгренерге киліп, прай истіп, кӧріп, піліп, сағыс тутхам, хайди тоғынарға чізе. Че пір дее кӱн тоғынарға пирбееннер радиода. Паза пір саринаң именно. Радиода магнитофоннар полысханда. Алчазың магнитофоннаң, иңнең ілдіріп алчазың, и чӱгӱртіпчезің, хайдар хынчазың, ниме хынчазың, аны итчезің. А телевидение килгенде чізе, Анзы-мынзын прай хайда парғазың, кӧрдерге кирек. Пастағызы режиссёрның ады, операторның ады, шофёрның ады. Вот пірде-пірсін оларды кӧріп чӧрчезің. Пірсін табылзаң ох, пасха пірсі чоғыл. Вот, а мезе андағ полар кирек. Я, вот, хайдар вот, име, вот ана дее, вот анзына мин хынмаҷаң, мына аны ӱчӱн пір чыл чідіг, летучка полҷаң, вот, пістің анда Айзай. А анда ол име, вон чоохтапчам. Ам тоғынмалам пу айды радио парыбызым. Ӧдетін чоохтанҷаңмын. А позым, значит, именно, улуғ редактор, пропаганда редакциязына парғам. Хайдағ нимелер полған анда. Ол тустарда пістің телевидениеде хабарлар полған. 6-7 минут апарҷаң аны Раиса Ивановна Толмашова. А минің редакциямда ниме полған. Вот, пір аалның кізілері, «Тарина», телевизионный журнал полған. Анаң даа пасха, аймах пасха пу социализм марғылызының андар, паза чир-чалбахтағы чоннар хабары, аны Моисей Максимович Кильчичаков маңат апарҷаң. Пірееде аны айда пір хати, ікі хати. Ол саринаң кӧрзе, чоохтапчам, мин чалысханны ол редакцияда апарҷаңмын. Чайғы тустарда 1 час 50 минут полған, а хысхы часхызына 2 час айда чізе. Вот анаң ол ниме чазың. А хайди полҷаң? Кино саринаң хомай полҷаң. Редакция пір айға нинҷе там. Чарым даа час пирбеҷеңнер кино чізе. А кино ниме чоохтапчаң? Ол туста же олай сағам осхас нимес, но килчезің, суурбалчазың, прай ниме чізе. Анда уғаа сидік полған. Кино суурҷаң аппарат ол ииргі оңдайнаң чізе. Суурчалар, анаң олар аны надо проявлять полчазың. Алай анаң сахтапчазың, ол чахсы сығар ба, сыхпас па. Пірееде диктофон полчазың, чӧрчезің командировкаға, килчезің, сыхпинча, ай хатап парчазың, вот ана дээшті. Анаң передачалар, где-то, пу улуғ-улуғ передачалар чізе. Пір аалның кізілері тіп ол чарым час артина полҷаң. «Тарина», ипчілерге чарыдылған передача. Андағ ох. А хайди аны кино кӧп ниме суурбалчазың, вот ол аны. Пір передача 5-6 ла минут пирчеңнер. А чарым час, а чарым часты, именно, пеер чонны чыыбалчазың студия и нахланчазың анда. Вот. А ещё пір саринаң ниме полҷаң. Ол туста хоть им чоохтапчам, партийная организация полған, профсоюзная организация, ола пастыра піс чонны тігі ағылбалчабыс. Аалдаң вот чонны пеер ағылығы, уғаа сидік полҷаң. Пірееде студиябыстың 10-20 кізі кирек, хығыр полҷаңмыс. Вот анаң студияда вот одырлап алып, прай ибіре анда хабарласчабыс. Аны олох аразында пос кӱннің ойын салҷаңнар, Аралиев дээш, пісті ол передачаларны хынарығ идерге хабасчаңнар. Сыбыра килҷеңнер бе, килбеҷеңнер, андағ килбеҷең, андағ тустар полҷаң ма? Чох, тустар, андағ даа тусха килерге кирек. А пістің именно мында ідӧк ол передачаларны пазарға тус пирілче. Андағ даа, андағ тустаң сығара. А тігдең азынада пір кӱн киле хайдағ кізіні ағыл полбинчазың. Тоғыстағы чонны хайди тоғыстаң суурарға кирек нооза. А оларны пір кӱнде. Вот анаң чоохтапча салчаң иди. Пірееде вот, мына піди вот, мин иртеннең ол чоохтапчам, ол тусха читер хаҷан минің вот ол пазарға. Сағыссырап чӧрчем. Тасха сығарған чох. Кӧрчем, хаҷан килчелер, килбеділер бе. А пір туста пол парған, тігі Асхыс районында, име, пу, ну, чоохтим ам, пір аалдаң. Анда, име, наа оңдайнаң тоғын сыхханнар. Анда хайди чоохтаҷаң. Коммунизм істенізі тіп ат алғаннар. Вот олар анда тігі чиит мал тутчатханнар. А мынаң сығдыратчам аал саҷызы. Аалда чылар сых парғаннар. Анаң сығдыратчам районзар. Районда ол сыныхтығ даа тутчалар. Андар, име, тіпчем, чоғыллар, сых парғаннар, сых парғаннар, сых парғаннар, чоғыллар. И имедең тігі, име, тус чит килген, ирт парған. Піс, име, штраф тӧлирге кирекпіс телецентрға чізе. Ол тустың ӱчӱн чізе. Килбееннер. А хайди пол парғаннар. Оларға наа машина сыйлап пиртірлер. Ол машина одырып, олар чӱгӱртіп, чолда амзабысханнар. Парғаннар, парғаннар, пеер Ағбанда киліп, пісер кірер олыңзар. Туғаннарынзар Минусинскіде чӧрібістірлер. Минусинскіде чӧріп, ну, амзабысхан кізілер, милиция тутып салғаннар. Анда андағ хабар полған. А пасхаларын андағ-мындағ, ну, полҷаңнар, пол парҷаң. Анаң хайди полҷаңзар? Сыбыра штраф тӧлирге? Тігі, име, піс ол тустаң тузаланмаан ӱчӱн штраф. Вот. Пістің хай чылларда даа чыып алғам даа. Анаң суулығ сыхса, пірсі, пірее ниме, име, анда пірсі турғанып чӧрібіссең, прямо дейзің. Пірсі, міне, фу, пістің анда, ну, иди, тастап, андағ полған. Ол име ле полбаан чізе ол. Ну, анда даа пір саринаң кӧрігҷілерге хынығ полған полар кӧрерге. Так, ну, я, чапсых. Чапсых. Чапсых полған, я, чапсых полған, но име. Ну, вообще, сидік полған, ну. Мин чалғысхан ла ведь тоғынғам. Сағам Леонид Трофимович тынағда даа полза, телевидение редакциязында пол парыбысча, пісті ӱлӱкӱннернең алғыстапча, пір сӧснең, хада тоғынған нанҷыларын ундубинча. Сағамғы туста тоғынчатхан чиит хабарҷыларнаң ідӧк чалахай тудынча. Илееде чыл телевидениеде тоғын салған кізі пу тоғыс ой нимес полчатханын чахсы пілче. Піс хаҷан хара ӧңні сыхханда, анда сомнарға, кӧбізін сомнарға суурып, чӧріп, сомнардаң пу передачалар апарҷаңмыс. А пу кино тіпчем, анда кино асхынах пирҷеңнер. Сағам пір чоохтапчам, вот, кино аппараттары ағаа мин читкемӧк, но мин ам чоохтирға сағынчам, ол тустарда илееде тус мин чалғысхан тоғынғам. Ол пропаганда, агитация пӧлиинде прай чуртасты кӧзідерге чӧрҷеңмін. Ирткен тустарны сағысха кирерге чахсы полысчалар сомнар. Телерадиокомпанияның ікінҷі хадылдағы фойеде мында тоғынған паза тоғынчатхан кізілернің сомнары ілілче. Вспоминаешь молодость-то, нет? Ну да, конечно. А, вот моё поколение, да? Восемь девок, один я. Ідӧк видеоархив хоостыра сағыс ырах хойлапча. Пу кадрлар суурылғаннаң 10 чыл артинаң ирт парды полар. Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Пӱӱнгі чоохты піс чарытчабыс Венедикт Григорьевич Карповха. Мин пастап... А, это «Чуртасха кӧріс». Мин передача ӧнетін апарғам, име, «Чуртасха кӧріс» тіп. Вот ана, кем, Венедикт Григорьевич Карпов. Піди алынҷа кізілернең піди тоғазып, оларның чуртастарын ибіре сариннаң кӧріп, анаң прай сариннаң, име, піди чоохтазып, ана іди сығарҷаңмыс. Журналист тоғызында че нинҷе-нинҷе кізінең тоғазарға килісче кізее. Прайзын піди сағыста чахсы ал чӧрчезер бе? Кізі пара-пара киріпче, сағыста урапча. Мин сағынғам, хаҷанға даа прай пу тоғасхан кізілер, оларның тоғынғанын прай ол ундубаспын тіп сағынғам. Анаң хаҷан мында киректеліскенде сурзалар чізе. Мында радиода даа полғанда, пеерде килгенде, хайзыларын ундуғлапсарчам. Че кӧбізін сағыстап чӧрчем. Чонның пу иң саблығ кізілер, иң артых кізілер, матырларны, оларды хынып,